khou tau. Siampui taanv duang lana. Mei hu na na aluang khou tau. Siampui taanv duang lana. Chunginchung Television zaucna bammei guay ta thanriu e, asei gaanvbu tingsaeng nai tuang kabi swmei cham The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail khatni The People Chronicles khou kumna hylouna bam e. Dulai nei hei Pastor Chinglen rui zayna Chiuluan Baptist Church rui Advent Christmas mung Rani Market Tamenglong Headquarters khou takai kan the. Manipur Chief Minister N Biren Singh rui zaymei BJP led government khou hei Cabinet Minister nunc kalai pat pat gut gut nuhmei cham hei naina bam e twna sa e. Israel le Lebanon kak khou ceasefire tei tingsaeng makna rih sw dat bammei khou hei asei Israel rui ceasefire violate swmei zaeng rui de twna sa kan e. Tat kanmei November 26 nungc rui Leimakhong military camp khou rui kabam thay makna bammei Meitei community mei pou Laishram Kamal Babu tei Army 2000 nbuna phuzin bam the twna sa e. Churachandpur khou December 3 nungc government rui latding laalou bammei twmei thu India le Myanmar kak khou free movement regime lou bammei ta latganv khang tu bammei ta nuh mak ge twna Churachandpur district khou asei hei protest sw dat kan the. Katang khou The Gaanphiu Mail khou ni kumna hylouna bam e, Kuki-Zo community rui asei 19 Remembrance Day Saikul Hill Town Kangpokpi khou takeina Kuki-Zo community ti hei political recognition swlou khang demand sw kan the. Arambai Tenggol member ganv thumh Imphal East khou syan kakha ta bammei ta Manipur Police rui nim kan the twna cham khou hylou e. Manipur government rui VSAT khatni VPN service kazauhna mobile internet khatni mobile data service district chakiu khou thikmei zaeng nei nei zai kasuai padatna December date 5, 5:15 PM nganv thikmei tei lou dat kan the twna hylou e. Katang khou The People Chronicles khou ni kumna hylouna bam e, Imphal Kangpokpi Churachandpur asei khou rui public transportation tat kahow dat khang government rui latryanna lou kan the. Manipur government rui asei dawnai Imphal Kangpokpi Senapati khatni Imphal Bishnupur Churachandpur khou gari tat kahow dat khang public khou appeal swmei zam karuh khou Kangpokpi district Sadar Hill khou naimei civil society organisation rui dulai nei zimang khou rui kahowna khwang 48 hours tuang total shutdown takei puni twna sa kan the. Kuram nganvba khou NIA case nai bammei hei han pat ro twna kabam kathuih khou dharna khatni sit-in protest takei kan the. Khamhmei khou meic gaymei khang tingnei lam ni pai ndauhlou ne, chengmei 26 to 11 degree Celsius, neihmik 5:48 AM to 4:27 PM, gaanv khou neih gay de, zimang tipung nthan de. Sei tuang kabi swmei cham thu khou ruina laalou the, zauclouna bammei guay ta thanc ku the.